Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле Корылтай каналдарына язылучылар, без башкорт теленә һәм уның диалектларына багышланган өр-яңа тапшырулар шәлкемен башлап торабыз. Ул таныш булыгыз башкорт теле дип атала. Мондай исемде без осраклы рәвештә һайлап алмадык, чөнки был тапшырулар шәлкеме башкорт телендә тумыштан һөйләшкән, уны яхшы белгән, әмма уның байлыгын, диалектик сагылыгын тулыгынча аңлап итмәгән кешеләр өчен тәгаен. Һәрбер тапшыру айрым төбәктең урындагы һөйләшенә арналасак, һәм бүген без Сакмагыш районының һөйләшенә тукталасакбыз. Бүген безнең студияда кунакта филология фәннәре докторы Гөлфирә Ариф кызы Абдуллина. Хәерле кич. Һәм йырсы Башкортстанның атказанган артисты Рамил Хәзиев. Хәерле кич. Тапшыруларның тәртибе шундай рәвештә корылган буласак, безнең менән һәр вакыт бер белгес, бер галим, диалектология буенча белгес тел галиме буласак һәм бер урындагы һөйләш вәкиле итеп әйтәйек. Иң тәүдә һорауды Рамил агай һезгә бирге килә. Бына һез үзегезнең урындагы һөйләштең, һезнең диалекттың иң сагыу сифаты нимә дип уйлыйсыз? Мәсәлән, менә Өфө буйлап, урам буйлап китеп барагыз икән ди, кемдеңдер һөйләшкәнен ишетеп калагыз. Һәм шунда ук һез уның Сакмагыштан икәнен аңлайсыз. Нишә кирәк? Ниндәй сифаттан белеп? Әлбәттә, чакмашлар ничектер теге һәркем үзенең туган яктагы кешеләрен ничектер таный, бер-беребезне таныйбыз. Теге безнең якта инде без инде бәләкәйдән татар теле әдәбияты һәм алифбанда укыгач инде безнең телебез, ана телебез татарча сөйләшәбез. Шуңа күрә беренчедән инде теге әдәбият, татар теле әдәбиятын укыгач безнең телебез ничектер теге диалектыбыз китап теленә дөресрәк сөйләшәбез дип уйлыйбыз инде үзебезне. Әдәби телдә дип укыгач, шуңа күрә шулай да танырга буладыр инде бер-беребезне. Сөйләшү буенча. Гөлфирә Ариф кызы, менә үзегез галим буларак башкортча дөрес һөйләшү һәм дөрес һөйләшмәү дигән төшенчәләргә ничек карыйсыз? Унда төшенсә юктыр ул. Нисә инде дөрес һөйләшмәскә мөмкин? Ул башкорт теленең төрле диалектында һөйләшергә мөмкин. Һәм Башкортстан Республикаһында урынлашкан төрле районда төрлесе һөйләшәләр бит инде. Әйтәйек, менә мин үзем мәсәлән Көньяк диалектның урта вәкиле, урта һөйләш вәкилемен. Мин дә анта, монта, унта дип һөйләйм икән, мин дөрес һөйләшмәйм буламмы инде? Дөрес һөйләшәбез, бөтәбез дә дөрес һөйләшәбез, әмма ләкин һәр территориаль өлештең дип әйтәйек инде, һәр ерлектең үзенә генә хас үзенчәлектәре бар. Мин шулай дип кенә уйлыйм. Менә Сакмагыш районында ниндәй диалектта һөйләшәләр? Мин Сакмагыш районын ишетеп кенә беләм дип әйтмәйм, чөнки мин галим буларак әлбәттә диалектларны өйрәнү белән махсус рәвештә шөгыльләнмәһәм дә, һәр хәлдә моны был лексика, диалектологик үзенчәлектәр хакында без барыбыз студентларга белем бирәбез. Тап ошо көндәрдә генә без Башкортстан башлыгы грантын яулагайнык конкурс сектәрендә. Һәм безнең Башкорт дәүләт университетының башкорт филологияһы, шәркәт һәм журналистика факультетының бер төркем укытучылары һәм магистрантлары Сакмагышка барып кайттылар. Һәм шул тиклем Сакмагыштың искитмәле күркәм халкы менән осрашып, телләрнең шул тиклем матур, бай, башкорт теленең үзенчәлекле генә бер өлешен улар тоеп кайттылар. Менә Рамил агай әйтә бит инде, мин татарча һөйләшәм ди инде. Менә мин тыңлап ултырам, ул башкортча һөйләшеп ултыра ул. Ничек аерасыз? Менә татар телен һәм башкорт теленең төньяк диалектларын. Бuna бездә бит инде электән шундай фикер ныгынган. Сак кына кешенең телмәрендә з өне яңгырап киттинеһә, ш яңгыраннеһә булды. Бул татар теле. Бул бит ул татар теленең күрһәткесе түгел. Ул борынгы төрки теленең күрһәткесе бит ул. Әлбәттә х ул башкорт теленә күбрәк хас үзенчәлек. Әмма ләкин без борынгы төрки теленнән сак кына аерылып киткәнбез башкорт теле. Буны Рамил агай һөйләшкән һөйләш ул борынгы төрки телендәгесе хакланган. Менә уларда мәсәлән әйтәйек, х урынына с өне кулланыла. Менә әйтәйек, уларда без һеләүһен тибез икән, рыста бит инде. Улар уны сывалсан тибәр. Менә ул яктарда без Сакмагышта йөреп кайттык бит инде. Улар уны селәүсен тигез, без дождевой червь дип кабул иткән нәмәне, уларса ул рыс була селәүсен. Без аптырап карап торабыз инде. Шулай да буламы икән дип. Шуннан һуң һүз башында й тартынкы урынына улар инде жыны куллана. Йәймә йәем тимәй, җәймә җәем ди. Җәймә. Шулаймы? Ҙ өне урынына инде кайбердә зыны кулланалар, кайбердә дыны кулланалар. Әмма ләкин үзләре сөйләшәбез дип
һүҙҙең аҙағында ҙ өнөн әйтәләр. Мгм. Әйтә алмайбыҙ ҙны тиҙәр. Үҙҙәре шулай һөйләшеп торалар. Бесәнде песән тиҙәр ҙә, шунан һуң инде был башҡортса булмай инде ул тип үҙҙәре тағы шулайтып беҙгә һеңдерергә тырышалар инде. Ә беҙ бит Татарстан ғалимдары менән дә аралашабыҙ. Ғөмүмән ғалим булараҡ беҙ төрки телдәренең күбеһен яттан уҡ белмәһәк тә, һәр береһенең үҙенсәлектәрен аңлап эш итәбеҙ. Шуның өсөн беҙҙең алда ул татар теленең вәкиле ултырамы, татар телендә һөйләшкән кешеме, әллә башҡорт теленең диалектында һөйләшкән кешеме, беҙ шунда уҡ айырабыҙ уны. Һеҙ айыраһығыҙ, бына тел ғилемендә әллә ни тәжрибәһе булмаған, бына ябай ғына беҙҙе ҡараусы кеше кеүек ябай кеше айыра аламы? Ишетеп кенә, тыңлап ҡына. Татар телен һәм башҡорт теленең төньяҡ көнбайыш диалекты. Төньяҡ көнбайыш диалекты вәкилдәре бит инде бына Рәмиләгә үҙе лә шул Саҡмағаш районынан булғас, төньяҡ көнбайыш диалекты вәкилдәре. Бына улар, әйтәйек, әҙәби татар телендә бармайым, килмим тип әйтелергә тейеш бит инде. Ҡылым формаһы. Улар беҙҙең һамағы уҡ, минең һамағы уҡ, бармайым, килмәйем тип һөйләйҙәр ҙә һуң. Бына һеҙгә бер күренеш. Әгәр һеҙгә бына конкрет унда факт кәрәк Тимәк, белергә теләһәгеҙ, татар телендә һөйләшәме кеше, әллә башҡорт теленең төньяҡ көнбайыш диалектымы, бараһыңмы тип һорарға кәрәк. Һәм шунда уҡ уның яуабын тыңларға кәрәк. Шулай, ысынлап та шулай. Бездә менә сиңә диләр, миңә диләр. Әйе, сиңа, миңа түгел бит. Түгел бит. Түгел бит. Сиңә, миңә диләр. Менә безнең алдашыбыз. Әлбиттә шулай. Әйткәндәй, һеҙ ҡайһы ауылдан тыумыштан? Иске Ҡалмаш ауылында. Иске Ҡалмаш ауылында. Рамил ағай, һеҙҙең үҙегеҙҙең һөйләшегеҙгә генә хас булған, һеҙҙең яратҡан берәй һүҙегеҙ бармы? Мына уның яңғырашы оҡшаймы һеҙгә, мәғәнәһе оҡшаймы? Мына тап һеҙҙең генә диалектҡа, һеҙҙең генә ерлеккә хас берәй һүҙ бармы? Әллә. Мин әйтәм. Саҡмағышта беҙҙең экспедиция ағзалары Божий коровка тигән бөжәк бар да инде. Шуны ҡамҡатун тигән тиҙәр икән Саҡмағышта. Ишеттегеҙме шуны, юҡмы? Һеҙҙең ауылда бәлки әйтмәйҙәрҙер. Мына ҡояш апай тип әйтәбеҙ, шулаймы? Теге төрткөлөп. Күсмә-күс тиҙәр. Күсмә-күс тиҙәр, дөрөҫ әйтәһегеҙ, күсмә-күс тигән вариант ла бар. Һеҙҙә ҡамҡатун, шунан бәбәк тип һөйләйҙәр. Бәбәк бар. Мына бит, бар. Тимәк, һеҙҙең ауылда бәбәк тиҙәр, ә күрше ауылығыҙҙа ҡамҡатун тиҙәр инде. Ул безнең ауыл менә Сорадыз Иске Ҡалмаш ауылы икегә матур йылға белән бүленгән. Һәм без бәләкәй чаҡта ишетәдерик, менә йылғаның бер яғы Төмәннәр. Ә безнең яҡны инде башҡортлар диәләр. Ул нисек килеп сыҡҡандыр тарихын әлегә белмим. Бер-беребезне хәтта теге бәләкәй чаҡ битендә шаярышабыҙ, ирештерешәбеҙ, шунда син Төмән, тегеләй былай. Шунан бик кенә ҡызыҡ ҡына сүзләр бар. Менә сез әйтәсез, менә ишектән сығасың бит ступенька. Безнең яҡта күтәрмә диләр. Төмән яғында болдор диләр. Болдор диләр. Менә костерны бутайбыз бит инде, каширга урысча инде. Безнең яҡта кисәү ағашы диләр. Төмәннәрҙә ҡушарҡа диләр. Менә шундай ҡызыҡ ҡына сүзләр бар. Рәмиләгә һеҙҙә сынаяҡ аҫты нимә тиҙәр? Сынаяҡ. Блюдце. Сынаяҡның аҫтын, өҫтөн нимә тиҙәр? Йәл иҫкә төшөрөгөҙ әле. Бәлүҙә диләр инде аны. Бәлүҙә уны теге урыҫтан күскән инде. Йәгеҙ әле иҫкә төшөрөгөҙ әле. Нимә лә шул? Әйтәләр бәлүҙә тип. Сынаяҡ тибез. Кемдер йомро ти шуны. Йомро дия. Йәйенке тиҙәр. Ну бар инде. Тустаған бит инде менә теге. Бына. Тустаған. Тустаған тиҙәр. Тустаған. Тустаҡ бит инде ул ҙур һауыт булыр. Ә улар шул сынаяҡтың аҫтын тустаған тиҙәр. Кемгә ҙур, кемгә бәләкәй инде ул. Шулайҙыр инде. Сағыштырмаса төшөнсә. Кенә Гөлфира Рифҡада йыш ҡына осраймы бына шундай төшөнсә, әле Рәмилә ағай һөйләгән кеүек, бер ауылдың эсендә төрлө һөйләштәрҙең осрауы. Әлбиттә. Нимә ул диалект? Ул бит диалект барыбер тарихи күренеш. Ул диалекталы һүҙҙәр, диалект һүҙҙәре нимә генә тиһәң дә тарихҡа бәйле нәмәләр, боронғо ырыу ҡәбилә теленән килеп сыҡҡан нәмәләр бит инде ул. Мына бар бит инде башҡорттарҙа ырыу тигән нәмә, тағы нимә тиҙәр, ара тигән төшөнсәләр бар. Әлбиттә, мына урамдар менән төрлөсә һөйләшкән ауылдар бар бит. Һеҙҙе дөрөҫ һөйләшмәйегеҙ тип бер нисек тә әйтмәйбеҙ. Һеҙҙең ата-әсәйегеҙ ҙә дөрөҫ һөйләшкән. Һеҙ әтиәне тиҙәр. Һеҙ ҙә дөрөҫ һөйләшеп ултыраһығыҙ. Тағы ла ҡатараҡ әйтергә була бит. Әлеге ваҡытта әҙәби телдең нигеҙендә ятҡан диалектта һөйләшеүселәр дөрөҫ һөйләшмәй, сөнки ул иртәрәк барлыҡҡа килгән, дөрөҫөрәге һуңғараҡ барлыҡҡа килгән һөйләш бит ул. Һеҙ башҡаларға әйтә алаһығыҙ, һеҙ дөрөҫ һөйләшмәйһегеҙ тип. Баймаҡтарға, хайванларға. Дөрөҫ һөйләшеү юҡтыр да инде ул бер кемдә лә барыбер ниндәйҙер сүҙҙәр ҡыҫтырабыҙ. Әҙәби тел тигән төшөнсә бар бит инде. Диалект теле тигән төшөнсә бар. Әҙәби телде тап шул диалекттар байытып тора, һутландырып тора. Әҙәби тел үҙенән-үҙе барлыҡҡа килмәгән бит ул. Шул диалекттар булмаһа, әҙәби тел дә барлыҡҡа килмәҫ ине. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Бына тәүҙә Рәмиләгәҙән һорағы килә.
шундай диалектларның төрле булуы, бер-береннән айырмалы айырылып торуы, һеҙҙеңсә башҡорт теленең ул отошомы, әллә киреһенсә уны катмарлаштырған, ниндәйҙер ҡыйынлыҡтар тыуҙырған сифатымы? Тегеләй ҙә былайҙыр да дип уйлайым инде, чөнки нәрсә дип әйтәсем килә, телебезне әлбәттә саҡлайсыбыҙ килә, менә балалар, бала-шағалар белән әз генә ауырыраҡ менә онҡаларыбыҙ бар. Нисектер теге Аңлатыу ҡабул итмиләр, урысса сөйләшергә тырышалар. Нисектер менә шулай. Мин инде аңлайым теге балалар баҡчасында, мында мәктәптә әлбәттә барыбер теге урысча сөйләшәбез, урысча аралашабыз, анса һәйбәт. Әммә ләкин туған телебездә, татар телендә, башҡорт телендә менә үзебезнең ана телебездә әлбәттә сөйләшсеннәр иде дип. Әлбәттә телебез йәшәсен иде, мин шуны уйлыйм. Һеҙҙеңсә диалекттарҙың мына шундай төрлөлөгө ул башҡорт телен байыта, әлбиттә, һүҙ юҡ, әммә ул ҡатмарлыҡтар күберәк тыуҙырмаймы икән? Ҡатмарлыҡ тип миңә ҡалһа, бында бер ниндәй ҙә ҡатмарлыҡ юҡ. Унда Рәмиләгә үҙенең һөйләшендә һөйләшеп ултыра. Мин хәҙер үҙемдең һөйләшемдә һөйләшеп бирәйем инде. Еңкә, урманда, тегендә, мында. Һеҙ ҙә мине аңлайһығыҙ, мин дә һеҙҙе аңлайым да. Бер-беребезне аңлайбыҙ. Беҙ бер-беребеҙҙе аңлайбыҙ, шуға күрә мин да бер ниндәй ҙә ҡатмарлыҡ тыуаҙыр тип уйламайым. Баяғы фекеремде тағы ла нығытып әйтәм, ул бит диалекттар әҙәби телде барлыҡҡа килтереүсе бер фактор. Уны һутландырып торалар. Ә бит мына тарих шуны күрһәтә, айырым диалект һүҙҙәр тип йөрөтөлгән һүҙҙәр ваҡыт үтеү менән яҙыусылар уны әҙәби телгә индереп бирәләр. Күп итеп ҡабатлана икән, ул әҙәби телгә инә лә китә лә һуң. Шуға күрә кем, бәлки, бына мин уйлайым инде, бәлки бына шу йомро, туҫтаған тигән һүҙҙәр күпмелер йылдан ул әҙәби телгә индерелеп ебәрелер. Мин бер насарлығында күрмәйем диалекттарҙың ошо өс күп буламын инде. Күп булмай ул. Ул һәр бер ерҙең үҙенсәлеге. Ниндәй матур тип үҙенең ул һөйләшендә һөйләшеп ултыра. Һеҙ беҙҙең шу экспедиция ваҡытында олораҡ быуын, инәй бабайҙар менән һөйләшкәндә, уларҙың телмәренең шул тиклем матурлығына иҫебеҙ китеп тыңлайбыҙ. Бик матур һөйләшәләр. Нисек инде шуны юҡҡа сығараһың? Ул дөрөҫ түгел телдә һөйләшә тип. Дөрөҫ һөйләшә ул. Дөрөҫ һөйләшә. Әҙәби телдә генә һөйләшмәй. Бәхәсләшеп булмай. Кешегә менә син дөрөҫ һөйләшмәйсең ди. Шулай, әлбиттә. Аңа шулай җайлы икән, ул бер-берсен аңлата икән, үҙ фикерен сиңә аңлата икән. Әлбәттә. Ә бына ыңғай сифаттар тураһында һөйләштек, ыңғай әйберҙәр тураһында, ыңғай күренештәр, телебеҙҙең байлығы тураһында. Рәмил ағай, бына һеҙгә ҡасандыр булһа ла, бына ошондай хәл менән, ошондай хәлгә тап булғанығыҙ бармы? Һеҙгә ҡасандыр кемдер дөрөҫ һөйләшмәйһең, ошолай һөйләшергә кәрәк тип төҙәткәне булдымы? Булғандыр, әлбәттә. Бына ошондай осраҡта һеҙ үҙегеҙҙе нисегерәк тояһығыҙ һәм нисегерәк яуап бирәһегеҙ? Ну, нисек, мин шулай өйрәндем бәләкәйҙән. Бәләкәйҙән шушы әйберне шушы сүз белән аңлатырға өйрәндем. Шуны белдем шушының шундый әйбер икәнен. Ә сездә ул икенче төрлө, ну, кемдә ничек, шуңа күрә. Сездә түгел, ул бездә. Бездә. Ул бездә. Без бергә. Һеҙ бер төрлө һөйләшәгеҙ, мин бер төрлө һөйләшәм, Ғәзиз бер төрлө һөйләшә тип уйлайым. Әммә ләкин беҙҙең дөйөм телебеҙ ул уртаҡ, берәү. Бына һеҙ белгес булараҡ, бына ошондай осраҡтарҙа әллә беҙҙе ҡараған төрлө диалекттарҙа һөйләшеүселәр һәм бындай осраҡтарға тап булыусыларға нисек яуап бирергә кәңәш итер инегеҙ? Бына мәҫәлән, кемгәлер һин дөрөҫ һөйләмәйһең тинеләр. Ундай нәмә ғөмүмән булырға тейеш түгел. Нисек инде дөрөҫ һөйләмәҫкә мөмкин? Ул мына хаталар булырға мөмкин. Орфоэпик хата, теге яки был өндө дөрөҫ әйтмәү. Ләкин был осраҡта бит ул хаҡта һүҙ бармай ҙа һуң. Мына диалект һүҙҙәренең фонетик үҙенсәлектәре бар, өндәр буйынса бит инде. Лексик үҙенсәлектәре бар, бер һүҙҙе икенсе төрлө итеп әйтәләр. Грамматик үҙенсәлектәре, бәлки саҡ ҡына икенсе төрлө грамматик конструкция төҙөйҙәрҙер. Нишләп дөрөҫ булмаһын инде? Бөтәһенеке лә дөрөҫ ул. Тик беҙ уны ҡабул итә белергә тейешбеҙ. Телебеҙҙең шул байлығын һаҡлап ҡалырға тейешбеҙ. Дөрөҫ ул. Дөрөҫ һөйләшмәгән кеше булмай ул. Бына ҡый, иш кеүек нимә була? Китәкселәр. Улар ҡайҙан килеп сыҡҡан ул? Һәм Саҡмағышта бармы ул әйткәндәй? Юҡ, ҡыйғыра. Ҡый, иш. Бәлки шуға Ҡарыйҙелдә бар. Беҙ Ҡарыйҙелдә йөрөп ҡайттык. Ҡарыйҙелдә лә бар. Иш, тәтешле. Саҡмағышта берәй айырып торған берәй шундай китәксә юҡмы? Һүҙ һайын ҡабатлана торған. Ҡатлы юҡ. Менә шундай. Менә шулай. Менә ошо китәкселәр ҡайҙан килеп сыҡҡан ул? Ну, ич ул бит инде беҙҙең әҙәби телдәге с, китап с,
Китап ичти бит инде, карый телдә яшәгән халык. Без китап сатыйбыз, шул гына. Әйе. Уның берендә уга артык мәгънә халырга кирәкми, шул ук нәмә ул? С өненең чөннә күскән острагына. Улай бит менә дим һөйләшендәләр, әйтәйек. Сыйыр, салам дип һөйләгәндәре, безнең кулакка ят та һуң. Әншә без улайха сыйыр дигәндә кулакка ят дип әйтергә тиешбез. Тегендә үзенчәлек. Әйе, дим һөйләше. Әйткәндәй, бына һ менән һның ҫга күсеүе һәм киреһенсә, ул кайһы бер һөйләштәрдә ул бит даими ниндәйдер күренеш түгел, бары тик һүзнең мәгънәһен аңлатырган һүз. Мәсәлән, бына һавык дигән, ул якынса 15 градус минус була. Бына һавык дигән, ул шунда 40 градуслык Үзәккә үтәрлек. Шулай, әйе. Бул эмоциональ экспрессив бирелеше дип атала инде. Дөрес әйтәһең, әйе, дөрес. Урысча әйтсәң, бу сүзләр ул соңгы вспомогательные слова. Дәрәҗәһен арттырып күрһәтәһе. Бәлки кеше башка төрле хәрефтәр һәм һүзләр кушырга теләйдер шул һүз арасында. Кый дигән һүзе генә кушырга. Килдем, кый бардым. Әйе. Әле яңарак кына Аскын, Сакмагыш һәм шулай ук Благовар, Карыйды районнарында булып кайтты. Әйе, күп йөрисегез төрле экспедициялар менән, халык белән очрашуларга, бына ошо сәяхәттәрдә, ошо эш сәфәрләрендә һез үзегез ишеткән, тапкан иң үзенчәлекле берәй күренеш диалектларга бәйле. Исегезгә төшерә аласызмы? Ундай һүзләр күп инде ул. Хәзер, мәсәлән, әдәби телдә шулай ныгынган, әйтәйек, дедушка һүзен инде кайбер якта олатай диләр, кай якта картайтай диләр бит инде. Аскынга баргайны картый дип өлөсәйен һөйләйләр бит әй. Без аңламайрак торабыз. Менә әбәлилдә теге бабайда апа дип әйткән кебек, без белмәй барганбыз нишәптер ул һүзне инде. Менә шуны безгә кызык булды. Өлөсәйенә картый ди. Без гел өйрәнгәнбез ул картый һүзен иратка кулланып, иратка карата. Шуннан соң мунчала һүзен инде бер экспедициягызга хәзер кызык булды. Шул диктофондар тотып яздырып ултырабыз инде, бер агайдан, апайданмы инде, ул һөйләй. Мунчала нәмә бе, кисти бәйләнек ди инде. Шуннан соң минең коллегам уйлай инде, мунсала в бане, улар кисти бәйләп ултыралар дип инде. Ул мунчала булып сыкты, үзе үк кисти. Бумала дип әйтәләр дә инде. Шуны бәйләп ултырган. Безнең өчен мунчала ул мунсаның эсендә бәйләп ултыра. Эй, караны безгә карап аптырап, эй караны. Шуннан соң инде Сакмагышка сыккас, улардан һорай шул коллега. Һез мунсалла нимә бәйләйһегез онда? Мунчала бәйләйһегезме? Кисме дигән була инде. Ундай һүзләр бар. Кызык, матур һүзләр килеп сыга. Шуннан булып кайттык бына Аскында шулай булганда, менә Сакмагыштан сак кына ситкәрәк китәм, шулай күрше райондар бит инде. Улар агабей, агыйнәй дип өндәшәләр, ак бабай дип өндәшәләр. Улы буын вәкилләренә. Матур һүз инде. Менә ак хакал һәм ак һүз бит инде. Шугал миңа бик охшатып кайттым шул һүзләрне. Агыйнәйләр дигән һүз әйткәндә, әлеге республика буйлап таралды, шул яктан таралган. Әйе, бәлки шулайдыр, матур дип өндәшәләр. Шуннан соң тагыла миңа халыктың менә шу әле без йөреп кайткан яктарда, Төньяк Көнбайыш районнарында нимә охшаны, улар менә Рамилага әйткәнсә, без татарча һөйләшәбез диләр. Без аңлаһак та телсе буларак уларның башкортча һөйләшкән. Әмма улар үзләренең ырыуларын бик яхшы беләләр. Ырыуыңды белү, кай ырыуга каравыңды белү, ул инде башкортлыктың төп билдәһе. Һәм бына яңарак кына дип инде һөйләшүҙе башлаганда Рамил агай мәктәптә татар дәреслектәре буенча укынык дип әйткән, ул күптән билдәле күренеш, итешәрлек дип әйткәндә булар инде хатта. Әлеге вакытта бына ошо төбәктәрдәге мәктәптәрдә укыту нисегрәк алып барыла? Хәзер уга кагылышлы бер һүз әйтәм. Без шул экспедицияга килгәс инде без катгый талап куябыз. Безнең белән очрашуга башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы килмәскә тиеш дип. Улар чөнки үзләренең һөнәре буенча улар бит башкортча әдәби телдә һөйләп тик тора бит. Безгә аның кызыгы юк. Укыган кеше. Ну, без бит инде әдәби телдә өйрәнергә килмәгәнбез. Уны без югары укыртында, безгә янлы һөйләш кирәк. Безгә тап менә шул янлы һөйләш вәкилләре белән аралашырга кирәк. Киләләр дә, менә Благоварда мәсәлән шулай булды. Х кулланып безнең белән һөйләшәләр. Шуңа мин һорайым инде. Һез шулай без килгәнгә, Өфө кунактары килгәнгә, шулай итеп безнең белән хөрмәт күрһәтеп, һ менән һөйләшәһегезме ләтеп. Юк, ана шул башкорт теле укытучылары безне өйрәтеп беткән бит инде шулай итеп һөйләшергә тиеш. Ягъни уларда хәзер башкорт теле әдәбияты укытучылары күсле генәләр инде. Балалар әдәби телдә һөйләшәләр. Һәм янлы һөйләш вәкилләре инде бераз зарланып алалар. Безне башкортчага күсереп беттеләр инде хәр, үзебезнең һөйләште онытып барабыз дип. Бу ике яклы күренеш. Бер яктан
диалект һөйләштәрбеҙҙең юғала, әҙәби телгә күсеп китәләр дә ҡуялар бит инде. Икенсе яҡтан, бәлки, ыңғай яғыла барҙыр, әҙәби телде яҡшы беләләр. Әммә шулай ҙа әҙәби телдең шундай таралыуы диалекттарҙың китаптарҙа ғына дөрөҫөрәге һүҙлектәрҙә генә тороп ҡалыуына килтермәҫме? Килтерәсәк. Мин шуға ул күренеш яҡлы түгелмен. Гел әйтәбеҙ, беҙҙең студенттар араһында ла төньяҡ көнбайыш вәкилдәре бар райондарҙан. Шул тиклем егәрлеләр, форсаттан файҙаланып маҡтап китәйем әле уларҙы. Дәрестә төп башҡорт, ысын башҡорт һаналған баймаҡтарҙы, хәйбулаларҙы, бөрйәндәрҙе уҙҙырып әҙәби башҡорт телендә һөйләшәләр. Бер анда сы-зы ҡыҫтырмай ғына. Сыҡһалар инде үҙҙәренең һөйләшендә матур итеп һөйләшәләр, сы-зы ҡушып. Улар кәрәкһә әҙәби телдә лә һөйләшә алалар, һәм шул уҡ ваҡытта мине иң ныҡ шатландырғаны үҙҙәренең һөйләшен һаҡлап ҡалыуҙары. Улар юғалтмайҙар. Матур итеп һөйләшеп йөрөйҙәр. Бөгөнгө тапшырыуыбыҙҙың да һәм был тапшырыу башлап ебәргән ошондай тапшырыуҙар шәлкеменең дә маҡсаты шунда, бары тик беҙҙең башҡорт теленең ни тиклем бай икәнен күрһәтеү. Йыш ҡына айсберг менән сағыштыралар. Уны, йәғни әҙәби тел ул ғөмүмән башҡорт теле тотош айсберг булһа, уның әҙәби теле бары тик уның юғарыһында, өҫтөндә торған бер өлөшө генә, аҫтында ошо диалекттарҙың байлығы. Рәхмәт һеҙгә бөгөнгө тапшырыуҙа ҡатнашҡанығыҙ өсөн. Ысынлап та башҡорт телен, башҡорт мәҙәниәтен үҫтереүҙә, таратыуҙа һалған өлөшөгөҙ өсөн шулай уҡ һеҙгә сикһеҙ рәхмәт белдерәбеҙ. Һәм хушлашабыҙ. Рәхмәт үҙегеҙгә саҡырыуығыҙ өсөн. Рәхмәт. Һеҙгә лә ҡарауығыҙ өсөн рәхмәт. Сәләм. Нисек һеҙгә беренсе сығарылыш? Иҫ киткес күңелле, шулай бит? Ә уны тағы ла күңеллерәк итеү мөмкинлеге бар. Бының өсөн беҙҙең уйында ҡатнашығыҙ. Беҙ һәр бер сығарылыштың аҙағында һеҙгә теге йәки был диалектта яңғыраған 3 һүҙ тәҡдим итәбеҙ. Һеҙгә комментарийҙарҙа был һүҙҙәрҙең йә әҙәби башҡорт телендәге яңғырашын, йә рус теленә тәржемәһен, йә аңлатмаһын яҙырға кәрәк. Бөгөнгө сығарылышта төньяҡ көнбайыш диалектында яңғыраған ошо 3 һүҙҙең мәғәнәһен белергә кәрәк. Алағайымға, бастығыу һәм гөжгөт. Ошо 3 һүҙҙең мәғәнәһен беләгеҙ икән, рәхим итегеҙ комментарийҙарға. Дөрөҫ яуап ҡайтарыусыларҙы киләһе сығарылышта билдәләрбеҙ. Уңыштар!